Իրականութեան մէջ սատանայական բան է, որ մէկը ուրանայ, թէ Յիսուս մեռաւ խաչին վրայ մեր մեղքերուն համար։ Ան թաղուեցաւ եւ յարութիւն առաւ մեռելներէն։ Հասկնալով անոնց շփոթութիւնը, Յիսուս կը հրաւիրէ զանոնք եւ ան որ իրեն պիտի հետեւի, պէտք է իր անձը ուրանայ եւ խաչը վերցնէ։ Մատթէոս 16:24։ Ասիկա կը նշանակէ Յիսուսը պատկերի մէջ դնել եւ ինքզինքդ այդ պատկերէն հանել։ Մենք Յիսուսի խաչը վերցնելու չենք մեր ջանքերով։ Իբրեւ իրեն հետեւորդներ, նկատի առնելու ենք վտանգը մեր կեանքերը կորսնցնելու։ Հակառակն ալ ճիշդ է։ Յիսուսի երկրորդ գալուն բոլոր հաշիւները պիտի կարգաւորէ եւ ամէն մարդ պիտի ստանայ իրեն յարմար վարձատրութիւնը։ Յիսուս կ'ուզէ, որ մեր աչքերը կեդրոնացնենք ապագայի թագաւորութեան վրայ, տեսնելու համար զինք ինչպէս որ է։ Այս մէկը պատահեցաւ լերան գագաթը, երբ Յիսուս եւ իր աշակերտները վերադարձան Գալիլեա, Փիլիպպոսի Կեսարիայի նահանջելէն ետք։ Իր ամենամօտ աշակերտներուն հետ Յիսուս երեւցաւ Եղիայի եւ Մովսէսի հետ եւ այլակերպեցաւ։ Իր երեսը փայլեցաւ արեգակի պէս։